yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo, pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating, at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Sabay sa pagbabago kan panahon, pinagkakatiwalaan sa pagpapaabot kan mga bareta asin impormasyon. Totoong balansyado, mga komentaryong susog sa tamang rason. Tugtugan na swak sa kada henerasyon. Kumpletos Ricardos, mayo ka ng hahanapon. Broadcasting live from PBN Center. Ini ang Okfm. Naga. Member KBP. Oras na yan, 5 minutos, makaagyang alas 10. Hep, hep, hep! Time out muna mga kabarkada! Tune in kita sa programang Chillax and Enjoy na Abregana pa! Alcalde sa Kusur de los Martires! Alcalde sa Kusina! The best sound trip! Urulay food trip! Chika! Toramax! Asin iba pa! Alcalde sa Kusina! Kompletos Recados! Kaya... let's get ready to rumble with Honorable Bert de los Materes sa Alcalde sa Kusina. Igdi lang yan sa 97.5 Bangon Okfm. Imagine me and you, I do. I think about you day and night. It's only right to think about the girl you love and hold her tight. So happy together. I should call you up, invest a dime, and you say you belong to me. You lose my mind. Imagine how the world could be so very fine, so happy together. Nobody but you for all my life. When you're with me, baby, the sky's one for me is you, and you for me, so happy together. I can't see me loving nobody so deep blue for all my life. Me and me, no matter how they toss the dice, it had to be. The only one for me is you, and you for me, so happy together. No matter how they toss the dice, it had to be the only one, so happy together. Sa Subangin, medyo may karne, may sira, ang biko, ubos. Uy, salamat Eric Tingko. Good morning, Eric Tingko. Dinarang kami ng biko kani ka Subanggi. Ubos ay. May darapaman nga ning dakmas dakulman na biko si Kagawad Romy Saludis kang gayon sa ubos man. Aram mo kaya yan mga arke na biko, mga kakanin. Di sa karakanan baga, minsan karne, sira, gulay. Din gayon ang pagkakarakan. Pero pagkatarapos, naparatos sa pagpuli. Mamawan nga, purting niyang pamahawan. Ubos si biko, Eric Tingko, salamat. Ano doon niya ako, ngunya na pagkaaga, ano doon maray na paniraay. Pero masiramon ngunyan magkuyan, magbukas ni sardinas, naigwa ni ubos kamuti. Pero yan mo na, mga na. Kaya mabukas ka ng sardinas, magisa ka ng bawang, sibuyas. Siramon na panira yan, ngunyan na Disyembre. Madawang kita kaniyo kan mga nasa abroad. Ang yung panira dyan, kanya sardinas, sa kanya ubos kamuti. Purtul-putulon lang ang ubos kamuti. Tanganing day, marikang purtul-putulon. And me, no matter how they toss the dice, it had to be. The only one for me is you, and you for me, so
Sa tuwing oras ngunyan na 12 minutos, makagang alas 10 sa mga may birthday ngunyan na 12 ka na Disyembre, nagpapaabot kami nin happy birthday. May you have many, many more. So happy together. We're happy together. Hang on, Snoopy, Snoopy, hang on. Hang on, Snoopy, Snoopy, hang on. Snoopy lives in a very bad part of town, and everybody, yeah, tries to put my Snoopy down. Snoopy, I don't care what your daddy do, 'cause you know, Snoopy girl, I'm in love with you. And so I say now, hang on, Snoopy, Snoopy, hang on. Hang on, Snoopy, Snoopy, hang on. Snoopy wears a red dress, yeah, as old as the hill. But when Snoopy wears that red dress, yeah, you know it gives me the chill. Oh. Snoopy, when I see you walking down the street, I say, don't worry, Snoopy girl, you belong to me. And so I say now, hang on, Snoopy, Snoopy, hang on. Hang on, Snoopy, Snoopy, hang on. Snoopy, let your hair down, girl. Let it hang down on me. Snoopy, let your hair down, girl. Let it hang down on me. Yeah. Come on, Snoopy. Come on, come on. Oh, come on, Snoopy. Come on, come on. Oh, come on, Snoopy. Come on, come on. Oh, come on, Snoopy. Come on, come on. Well, it feels so good. Come on, come on. You know it feels so good. Come on, come on. Oh, shake it, shake it, shake it, Snoopy. Come on, come on. Oh, shake it, shake it, shake it, yeah. Come on, come on. Hang on, Snoopy, Snoopy, hang on. Yeah. Hang on, Snoopy, Snoopy, hang on. Yeah. Hang on, Snoopy, Snoopy, hang on. Sugar, oh honey, honey, you are my candy girl, and you got me wanting you, honey. Oh sugar, sugar, you are my candy girl, and you got me wanting you. I just can't believe the loveliness of loving you. I just can't believe it's true. I just can't believe the wonder of this feeling too. I just can't believe it's true. Ah, sugar.
could be. I know how sweet a kiss can be. Like the summer sunshine, pour your sweetness over me. Pour your sweetness over me. Oh, sugar, sugar on it, honey. Pour little sugar on it, baby. Make your life so sweet. Yeah, yeah, yeah. Pour little sugar on it. Oh, yeah. Pour little sugar on it, honey. Pour little sugar on it, baby. I'm gonna make your life so sweet. Yeah, pour little sugar on it, honey. Ah, sugar. Honey, honey. You are my candy girl, and you got me wanting you. Oh, honey, honey. Sugar, sugar, honey, sugar. You are my candy girl. Love is like candy on a shelf. You want to taste and help yourself. The sweetest things are there for you. Help yourself, take a few. That's what I want you to do. We're always told repeatedly, the very best in life is free. And if you want to prove it's true, baby, I'm telling you, this is what you should do. Just help yourself to my lips, to my arms. Just say the word and they are yours. Just help yourself to the love in my heart. Your smile has opened up the door. The greatest wealth that exists in the world can never buy what I can give. Just help yourself to my lips, to my arms, and then let's really start to live. All right. Yeah. My heart has love enough for two, more than enough for me and you. I'm rich with love, a millionaire. I've so much, it's unfair. Why don't you take a share? Just help yourself to my lips, to my arms. Just say the word and they're yours. Just help yourself to the love in my heart. Your smile has opened up the door. The greatest wealth that exists in the world can never buy what I can give. Ay pabutan ko nina, good morning si mga pag-iriba ko ni Kasubanggi. Ang Bat 74 kan Camarines Sur National High School na nagkaigwa na po kan sindang Christmas party duman sa harong ni Chris Sikam agum ni Heidi Borja Sikam sa San Agustin Kanaman. Ito bagang tinampong pasiling sa Radyo Agila. Kadakula pa lang kan harong ni Chris Sikam. Magayon may iwasan atad, may iwasan sala, ang garahe. Salamat na lang Chris and Sikam and kay misis niya. More than enough for me and you. Pati na sa Bat sa 74 na pinapamayo ang kang president na si Arlene Bongat Barrias. Nagkaigwa man ng mga exchange gifts, games, may inspirational talk si Don Pinolio, asin iba pa. Nakiyasakay naman ang pagpuli sa auto ni Roselera Lumeda. Pasirin niya sa Urban Santa Cruz ay nagpaagi naman ako dyan sa Kiburak. Salamat na lang Roselera Lumeda. Masira mo si mga kakanon, kasubanggi. Kaya maugmang magtiripon-tipo ng mga senior citizen, ng mga
But 70 kuya na ang mga edad miken 66, 67. Yan. Kaya nagtiripon-tipon ka sa banggi. Nahilig ko pa tayo mga retrato nito sa Kuya Jesse, naggagayo na hay. Pero mga daraga soltero. 22 minutos, makagyang alas 10. If you see the wonder of a fairy tale, you can take the future, even if you fail. I believe in angels, something good in everything I see. I believe in angels when I know the time is right for me. I'll cross the street. I have a dream.
despair. I needed someone who would care. You held me close against your heart. I felt a warmth right from the start. Then one day he took you away. Why did it happen? Who can say? Now all that there is left for me is just a precious memory. That's life, that's life. You take the joy, you take the sorrow. That's life, that's life. You're here today and gone tomorrow. My life has crumbled since you're gone, but somehow I must carry on. The pain I feel I can't describe. I can't forget you though I try. Each night I say a little prayer that when it takes me you'll be there. Together once again we'll be. I'll live again my memory. That's life, that's life. You take the joy, you take the sorrow. That's life, that's life. You're here today and gone tomorrow. That's life, that's life. You take the joy, you take the sorrow. That's life, that's life. You're here today and gone tomorrow. Okfm. Gusto ko, okay ka. Gusto ko, okay ka. Lahat ng hanap mo ay naririto. Kung pinakamurang presyo at di kalidad na mga bilihin ang hanap nyo, dito lang yan sa Bodega Glassware, the Houseware City. Sila ang may pinakakompletong houseware, kitchenware at glassware, maging pinaka-latest na home appliances at iba pang mga kagamitan. Kaya tandaan, Bodega Glassware, the Houseware City. Dahil bawal ang mahal dito sa bodega. Bodega Glassware, the Houseware City, Prieto and Abella Streets, Peña Francia Avenue, Naga City. From its humble beginning in 1997, TRD Ibalo Travel and Tours has become the only travel agency in the Bicol region with fleets of aircraft buses, medium buses, coasters and vans to serve Bicolanos of their travel needs. Now, TRD Ibalo Travel and Tours Incorporated serve hundreds of clients throughout the country with their package tour including arrangement of itineraries, meals and hotel accommodation, industrial and educational tours, LGU's enhancement program. TRD Ibalo Travel and Tours Incorporated has become the #1 travel agency accredited by the Department of Tourism and PhilJobs Register. TRD Ibalo Travel and Tours Incorporated, keeping people on the move. Located at Door C, Bicol Central Station, CBD2, Triangulo, Naga City. Phone number 054-871-330. CP numbers 0919-626-9790, 0918-942-9431. And look for Elmer or Eric Platon or visit our FB page, TRD Ibalo Tours 96 at yahoo.com. Ano ba yung mga bakot-bakot mo? Nagsaud ako pa din yung mga gamit sa negosyo kong bakery. Kaya lang, abang pagal maghanap. Uya baga ang Jensen Multi-Trade. Kompleto digdi sa mga bakery products, plastic bags, kitchen, and baking utensils. Kung may mga handaan ka, igwasin na ng paper plates, styro plates, cups, straws,
gift wraps and boxes, asin gabos na mga party needs. Digdi na lang lugod ako mabakal sa Chengson Multi-Trade. Tagarubaga barato digdi. Chengson Multi-Trade, J. Hernandez Avenue, Naga City, with telephone number 054-881-9225 or 0917-580-0638. Umar Residences is Naga City's first and most luxurious address, a premier 16-story development located in Magsaysay Avenue, offering a majestic views of the city, Mount Isarog, and Bicol River. This prestigious development can be your new residential or condo-tel investment venture. For inquiries, please contact cell phone number 0919-067-4691 and 0928-504-5862. You may visit us at 3rd floor, Deca Corporate Center, Panganiban Drive, Naga City, or at Umar Residences Showroom, Magsaysay Avenue, Naga City. Come home to Umar Residences today. Bad breath? Use Close-Up with antibacterial zinc. Amazing. Blasts away 99.9% of bacteria for all-day amazing fresh breath. Based on lab tests, up to 12 hours with regular use. That's amazing. Close-Up. Ang sarap mag-drive kung ang car mo ay astig. Ang sarap mag-drive kung car mo ay laging ayos. Ang sarap mag-drive kung car mo ay may tenancy bros. Dito sa Cibros, sasakyan mo ay laging ayos. Sa Cibros, ang sarap magpaayos. Okay ang service, yan ang tatak Cibros. Sa Cibros, sasakyan mo'y garantisado. Safe na safe ang biyahe kapag gawa ng Cibros. Dito sa Cibros, sasakyan mo ay laging ayos. Services offered: engine overhauling, under chassis repair, car tint, car alarm, car audio system installation, auto detailing. Visit C-Bros along Diversion Road, Naga City. Narito na ang isa sa mga magpapatunay ng lakas at bisa ng Sandon Plus Herbal Capsule. Ako si Karen C. Lobong. Napansin ko ang paglabo ng aking mata noon. Natulungan ako ng Sandon Plus Herbal Capsule na maging okay ang paningin ko. Mabibili sa mga suking butika. Mahalagang paalala, ang Sandon Plus Herbal Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ngunya na Disyembre, sa pagsilibrar ta kang Kapaskuhan, asin bagong taon, kita pinagkakasararo na may pagpapatawad asin pagpapadangatan sa lambang saro. Tandaan ta na ang dahilan kang sa itong pagsilibrar kaini, iyo ang kamundagan ni Jesucristo. Hagad ko na ang pagsabata kang Kapaskuhan asin bagong taon na maging makulor, matuninong, ligtas, panunin pag-asa asin kaugmahan. Sa liwat po, ini si Vice Mayor Vic de Villa kad Banwanin Calabanga, kaiba ang bilog kong pamilya, nagpapaabot ng pagbati na maugmang Pasko asin mauswag na bagong taon. Gaano kahalaga sa atin ang ating tubig kanlungan tulad ng Muhi Barit Watershed Reservation? Ito'y hindi lamang isang lugar, kundi isang yaman na mahalaga sa ating buhay. Sa Muhi Barit Watershed Reservation, matatagpuan ang ating mahalagang tubig kanlungan. Ito ang pinagmumulan ng hindi lamang kuryente, kundi pati na rin ang tubig na ginagamit sa ating mga tahanan at sakahan. Mahalaga na tayo'y magkaisa at suportahan ang mga proyektong naglalayong mapanatili ang kalusugan ng Muhi Barit Watershed Reservation. Ang mga gawaing ito'y naglalayong mapanatili ang balanse at kalusugan ng kalikasan para sa kinabukasan ng ating komunidad. Tunay nga, we do not inherit the earth from our ancestors. We are borrowing it from our children. Ang planetang ito ay pag-aari ng ating mga anak, kung kaya't utang natin sa kanila na pangalagaan ang Muhi Barit Watershed para sa kanilang kapakanan. Kaya naman, halina't makilahok sa ating mga pagsisikap upang mapanatiling luntian ang ating kagubatan. Okay, FM.
ka. Oras natin mo niyan, 36, makagi po ang alas 10, sali dyan sa Calabanga, igwaning message si Iris Barugo Batikan, gritundaning ika-68 kumpleanyo. Si tita niya, si Francia Castillo, yan. Happy birthday na lang tita, Francia Castillo, 68 na. Ngunyang pati nga ang pinagluluto mi anda, ang handa ninda, yung kaldereta. Managum na marayan na, kaldereta. Pagkatapos, igwa pang pahabol na inasal na tilapia, and igwa pa ning sutanghon. Nagkataon, harayo lang kita, at akong haran nilang, makikikakan ako dyan, anas paborito ko ni, kaldereta, inasal na tilapia. Yung kaldereta, hanapon mo lang si laman-laman, pagkatapos ang sabaw-sabaw, ang sauce kayan, iramas mo sa maluto. Masiramon, yung lutong Pilipino na masiram na maray ang kaldereta. Lalo na kung ang ribs, Ini naman inasal na tilapia, manaagumon man na marayan, pag pinagdudut mo sa tawyo na igwaning limonsito, saka piniris na sili, pag tinidur mo na, yan naman baga kang tilapia na inasal, lalong-lalo si dakulang tilapia. Pag idinut-dut mo na dumas sa nag-arang-harang sa may lemon, pag sa paa mo, iba ang siramay. Pagkatapos maungit ka na ning maluto na dinurado, garo masiram na maray. Ang sutangon na naman, kung itong sutangon kang panahon, natatandaan ko, kang panahon, pagki-Christmas, dahil naman mo na minaluto ning bihon. Yung bagang sutangon na, midyanuts yan o notsibena, pagkabanggi, ang 24 banggi, ano po ngayang handa, o sutangon nga ni, ito talaga na haralabaan na may mga igwaning puso, igwaning katuy kan manok, igwaning balun-balunan, igwaning kinchay, igwaning mga gulay-gulay, pigtitinidor. Bako itong mga sutangon na alis sa Taiwan, nauna mo balagon, si talagang sutangon na pigtitinda ka to sa market, ay masiramo na maray. Na igwaning kadikit na mga sabaw-sabaw, yan, special. Pag ngunyang yata Christmas, bako munang yan bihon, bako munang pansit, kundi sutangon naman ngaya. Special pag sutangon. Pabutan ko maning good morning si Minet, Minitan pangarangan ni kundi Minet Pordisimo, kang ining Camarines Sur Community College, and at the same time City College of Naga, mga midwifery yan, but 75 siya. Nagsasabi siya na ang Christmas meeting of all batches of the midwifery class of Camarines Sur Community College, now City College of Naga, will be held at Mama Sara on December 16. December 16, 3 p.m. This is in preparation for the third alumni homecoming on February 11. Haliang kaya Minita B. Pordisimo. Uy, salamat dumas sa natong. Ubos na. Madali na nagtinawan ako kanyo ng gulay na natong na alang. Ay, ubos na. Purti ang pakaluto. Salamat na lang. Matibay pala ni magluto si Ma'am Minita Beldua Pordisimo. People making lists, buying special gifts, taking time to be kind to one and all. It's that time of year when good friends are dear, and you wish you
just can't say. Why don't you give love on Christmas Day? Oh, the man on the street and the couple upstairs all need to know there's someone who cares. Give love on Christmas Day. No greater gift is there than love. What the world needs is love. Yes, the world needs your love. Why don't you give love on Christmas Day? Oh, every little child on Santa's knee has room for your love underneath his tree. Give love on Christmas Day. No greater gift is there than love. What the world needs is love. Yes, the world needs your love. Give love, oh, give love on Christmas. Rocking around the Christmas tree at the Christmas party hop. Mistletoe hung where you can see every couple tries to stop. Rocking around the Christmas tree, let the Christmas spirit ring. Later we'll have some pumpkin pie and we'll do some caroling. You will get a sentimental feeling when you hear voices singing, let's be jolly, deck the halls with boughs of holly. Rocking around the Christmas tree, have a happy holiday. Everyone dancing merrily in the new old-fashioned way. You will get a sentimental feeling when you hear voices singing, let's be jolly, deck the halls with boughs of holly. Rocking around the Christmas tree, have a happy holiday. Everyone dancing merrily in the new old-fashioned way. They told me, pa-rum-pum-pum-pum, a newborn king to see, pa-rum-pum-pum-pum. Our finest gifts we bring, pa-rum-pum-pum-pum, to lay before the king, pa-rum-pum-pum-pum. Rum-pum-pum-pum, rum-pum-pum-pum. So to honor him, pa-rum-pum-pum-pum, when we come, I played my drum for him, pa-rum-pum-pum-pum. I played my best for him, rum-pum-pum-pum, rum-pum-pum-pum, rum-pum-pum-pum. Then he smiled at me, rum-pum-pum-pum, with my drum. I see a smile. smiling face in my December dream.
my December dream. And then I realize another year is ending. A touch of sadness that it's time to dream again. For I have you to make my dreams come true. Pabuta ko daw ning good morning ang family ni late Puritaan, si Ningning, ang mga tugang niya na yaon dyan sa Caceres Heights. Nagantabay sa tuya si Mampurichan po kaya pinaglubong na kasul mga alas 3 ni na pagkapon sa Santo Niño Memorial Park. Na-acknowledge man pala ni Ningning ang pagbisita man ni Arlene Bongat kan Batch 74. Nakaibanan da ang sayang neighbor si Arlene Arlante Hibilagin. Oy, good morning na sa mo Arlene. Neighbor ka pala na ako yan, na Ningning na kuyan si Ann. Ay mga tagalibuton man kay ini si Arlene man pero iyo man taga dyan man. Kaya good morning na lang sa family ni Ningning, mga tugang mo. Salamat na lang sa pagiging marayman sa kuya. Yan. Good morning na lang sa Indo. Sirma si Joel Claron, ang principal kan Calabanga District Pilot School. Nagsabi na ngunyan man daw sindang Christmas party. Kaya maganda mga sindakan sa kuya ngayong regalo. Nag-shopping karon niya si Principal Joel Claron. Siyempre pag head of office ka, manager ka, principal, pag Christmas party may medyo nagtataga-tao ka maning regalo sa mga tao mo. Pagkatapos may mga message, may dyan yung urulin ng mga hinanakitan. Pag Christmas party, igirilid na mo ng mga hinanakit na yan. Puro sa nakaurugmahan, mga maray na mensahe ang ipinapaabot. Kita ngaya magkasararo. Taang na Christmas baga ngaya ang kaulugan kani ang pagkamundag, ang magbigay-bigayan, magkabaralikan, yan. Pagkatapos karakanan ng tuda. Hindi na mamalisyan ko, kadaklan na handa pag ki-Christmas. Ayaw na dyan ang manok. Manok, pagkatapos siyempre may maluto, may sutangon, may pansit, may juice, may mga sinuman, yan. Yan mga handa, tinudan ka mga Pilipino. Purti mga pagkakanyan. Kaya sa mga kaning oras, namimiss ko na lugod itong mga iba man na panira. Kaya nagkamailing ko ining text. Gusto kong basahon ining text kang taga-Balatasan, Calabanga. Ang araw mong taga-Balatasan, si Gogo na Agila. Igwa man pala sa tuyong antabay dyan si Banjo. Ako po nga si Banjo, taga-Balatasan, Calabanga. Ang samuya ngayon pinagluluto niyan, iyo ang paksiw na tabangungo na may payo. Ayo, ay di lalong masiram. Pinaksiw da ang tabangungo na ito yan garo may sabaw-sabaw ning kadikit na may aral sumning suka. Pagkatapos may mga dinukduk na paminta. Ang tabangungo masira mo na sira. Iyo po yan, paksiw na tabangungo, yan ang panira midigdi sa Balatasan, Calabanga. Sa inyong inag-inagong, salamat po ninong ko.
Paskong araw. Pasko sa aming nayon ay kay sigla, ang mga binata ay mga postura, at ang gabi kung baga sa pagsinta nagliwanag sa pamaskong alaala. Nagsabit ang parol sa bintana, may awitan habang ginagawa ang pamasko nilang ihahanda. Ang bawat isa'y natutuwa, may litsunan at mayroong sayawan sa pagsaliw ng aming orkestra. Batang munti, parol ang siyang dala, Pasko sa nayon, ganyan tuwina. Pasko sa aming nayon ay kay sigla, ang mga binata ay mga postura, at ang gabi kung baga sa pagsinta nagliwanag sa pamaskong alaala. Nagsabit ang parol sa bintana, may awitan habang ginagawa ang pamasko nilang ihahanda. Ang bawat isa'y natutuwa, may litsunan at mayroong sayawan sa pagsaliw ng aming orkestra. Batang munti, parol ang siyang dala, Pasko sa nayon, ganyan tuwina. Pasko sa nayon, ganyan tuwina. May kasamang keso ang puto, may latik itong suman. Puto at suman, kung Pasko'y matitikman, karaniwan sa aming bayan, ganito ang handaan. Sa baryo man o sa bayan, may puto at suman. Sa sarap ito at linamnam, mahirap malimutan. Ang puto at suman, yan ang ibig ni nanay. Paborito ng aking tatay, itong puto at suman. Puto at suman, ng luto'y espesyal. May kasamang keso ang puto, may latik itong suman. Puto at suman, kung Pasko'y matitikman, karaniwan sa aming bayan, ganito ang handaan. Sa baryo man o sa bayan, may puto at suman. Sa sarap nito at linam na mahirap malimutan. Puto at suman, yan ang ibig ni nanay. Paborito ng aking tatay, itong puto at suman. Paborito ng bayan. Ang Pasko, panahoning pagtirion in mga pamilyang Kristiyano, naghahanda sa pagpuli ning namumutan, naglalaom na sinda makaibahan. Ang Pasko, panahonin kaugmahan, ni Jesus kagtubos nin kinaban, nanamundag na duha sa sabsaban, ang paglaom nin sa tong
kadukhaan. Pasko na ning pamilya, ang gabos lugod tiripon na, ang pamilyang niyan mag-ugma kulita. Pasko na ningga, Pasko na ning pamilya, ang gabos lugod tiripon na, ang pamilyang niyan mag-ugma kulita. Pasko na ningga. Sing Jose sarong magkurang, ang halimbawa ning pamilyang niyan, sindan enot na nagugma, kan anumboy na mundag na. Pasko na ning pamilya, ang gabos lugod tiripon na, ang pamilyang niyan mag-ugma kulita. Pasko na ninda, Pasko na ning pamilya, ang gabos lugod tiripon na, ang pamilyang niyan mag-ugma kulita. Pasko na ninda. Na sa to ang kaligtasan, ang dahilan ning kaugmahan. Mag-arawit kita, mag-urugma kita, ang Pasko nin pamilya uyan na. Pasko na ning pamilya, ang gabos lugod tiripon na, ang pamilyang niyan mag-ugma kulita. Pasko na ninda, Pasko na ning pamilya, ang gabos lugod tiripon na, ang pamilyang niyan mag-ugma kulita. Pasko na ninda, kulita. Pasko na ninda. Okfm. Gusto ko, okay ka. Okfm. Gusto ko, okay ka. Balik trabaho at eskwela na muli tayo. At kapag office at school supplies ang kailangan, doon na tayo sa nakauglian. Noon pa man, Master Square Department Store and Supermart. Available dito ang notebooks, ballpens, bags, shoes, office table. May mga sporting goods din. Meron din mga religious items at marami pang iba. Ibig sabihin, lahat ng hanap natin ay nasa Master Square na. Matatagpuan sa J. Hernandez Street, Naga City. Punta na! Ipinakikilala Rice Plus Herbal Capsule. Mainam na panlaban sa iba't ibang karamdaman. Pampalakas pa ng katawan. Sakto sa mga taong on the go. At ayaw na magtimpla ng kung ano-ano. Mayaman sa mga natural na sangkap. Gaya ng mangosteen, turmeric, Korean ginseng, spirulina, moringa, buwa mera, guava, rosehip, at sodium ascorbate na mataas sa vitamin C. Nakapakipakinabang sa pangkalahatang panlaban sa sakit. Rice Plus Herbal Capsule. Mabibili na sa mga butika at drugstore sa inyong mga lugar. Gaano kahalaga sa atin ang ating tubig kanlungan tulad ng Muhi Barit Watershed Reservation? Ito'y hindi lamang isang lugar, kundi isang yaman na mahalaga sa ating buhay. Sa Muhi Barit Watershed Reservation, matatagpuan ang ating mahalagang tubig kanlungan. Ito ang pinagmumulan ng hindi lamang kuryente, kundi pati na rin ang tubig na ginagamit sa ating mga tahanan at sakahan.
Mahalaga na tayo'y magkaisa at suportahan ang mga proyektong naglalayong mapanatili ang kalusugan ng Muhi-Barit Watershed Reservation. Ang mga gawaing ito'y naglalayong mapanatili ang balanse at kalusugan ng kalikasan para sa kinabukasan ng ating komunidad. Tunay nga, we do not inherit the earth from our ancestors. We are borrowing it from our children. Ang planetang ito ay pag-aari ng ating mga anak, kung kaya't utang natin sa kanila na pangalagaan ang Muhi-Barit Watershed para sa kanilang kapakanan. Kaya naman, halina't makilahok sa ating mga pagsisikap upang mapanatiling luntian ang ating kagubatan. Use Close-Up with antibacterial zinc. Amazing. Blasts away 99.9% of bacteria for all-day amazing fresh breath. Based on lab tests, up to 12 hours with regular use. That's amazing. Close-Up. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule as in syrup. Gibo sa natural na lagundi. Plemex. Basta lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule as in syrup. Gibo sa natural na lagundi. Plemex. Basta lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Hi, this is Joshua Garcia. And Andrea Villantes for Rexona. Minsan, may mga nagpapastop sa atin. Pag di confident sa biritan, Pag nandyan si Crush, hi. Napapastop. pag may pawis sa commute, bayad po. Napapastop. Ganyan talaga pag di protected against sweat and odor. Higo lang with ordinary soap, kulang. Pero sa Rexona, unstoppable ka. Get unstoppable protection with daily use. Sa #1 D-Lotion ng bayan. 8 pesos SRP lang. Nagpapapigil sa baskil o amoy araw? Ligo lang with ordinary soap? Kulang. Get unstoppable protection with daily use sa #1 Dio Lotion ng bayan. Rexona, 8 pesos SRP lang. Bili na sa suking tindahan. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kumpleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo may asenso pa. Cabral di Culandia Supermart. Ang CBS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral di Culandia Supermart. Wala nang ibang presyong mas bababa pa. Girl, I got you together, there's nothing we can do. Have amazing ka, have amazing ako. Have amazing, gandang have amazing. Ooh, gandang have amazing tayo. With Sunsilk Strong and Long, you get hair that's long and 3 times stronger due to protection from breakage versus non-conditioning shampoo with regular use. Try mo na para Gandang have amazing tayo. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling Rice Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buamera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rice Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rice Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa, kitang-kita ang bisa. Rice Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Ang sarap mag-drive kung ang car mo ay astig. Ang sarap mag-drive kung car mo ay laging ayos. Ang sarap mag-drive kung car mo ay may maintenance Dito sa Sibros, sasakyan mo ay laging ayos.
Sa Cibros, ang sarap magpaayos. Okay ang service, yan ang tatak Cibros. Sa Cibros, sasakyan mo'y garantisado. Safe na safe ang biyahe kapag gawa ng Cibros. Dito sa Cibros, sasakyan mo ay laging ayos. Services offered: engine overhauling, under chassis repair, car tint, car alarm, car audio system installation, auto detailing. Visit Cibros along Diversion Road, Naga City. Amoy kulog, goodbye na yan sa charcoal fresh ng surf. Damit amoy blooming, kahit na ulanin. Amoy kulog, goodbye na yan sa charcoal fresh ng surf. Damit amoy blooming, sa loob man sampayin. Surf Fab con Charcoal Fresh. May older block power. Kaya from sampay to suot, blooming pa rin ang bango ng damit. Based on lab tests. Amoy kulog, goodbye na yan sa charcoal fresh ng surf. Di man sa araw sampayin, amoy blooming pa rin. Milestone Guarantee and Assurance Corporation, 60 taon sa non-life insurance, nag-ofrecer ni mga minasunod: fire insurance, motor car insurance, performance bond, surety bond, contractors all risk, engineering insurance, marine insurance asin kadakul pang iba. Ang Milestone Guarantee and Assurance Corporation may bagong opisina sa TPI Building, Diversion Road, sa Tubangan kang Central Bank. Look for Mr. Florencio A. San Juan Jr., 0916-6749613. Email at junsanjuan@yahoo.com. Milestone Guarantee and Assurance Corporation. Sabay sa pagbabago kan panahon, pinagkakatiwalaan sa pagpapaabot kan mga bareta asin impormasyon, totoong balansyado, mga komentaryong susog sa tamang rason, tugtugan na swak sa kada henerasyon, kumpletos ricados, mayo ka ng hahanapon, broadcasting live from PBN Center. Ini ang Okfm Naga. Member KBP. Oras ganyan na 12 minutos, makagyang alas 11. Bert de los Martires sa Alcalde sa Kusina. Ang oras sa Tudyan kan Cabral Bicolandia Supermart, DMSQ, Original na Master Square, CBS Quick Save, Cibros Stabilo Lending Corporation, Asiman Rice Coffee, 25 in 1. Sabi ni Arlene Arlante Hibilagin, naging neighbor niya pala sa Nining, tanag-istar mandasinda ka to sa Villa Francia. Yan, Villa Francia, tuninong na neighborhood dyan, pakalaog mo dyan sa Hakub Extension, actually, sakop yan kan Barangay Libuton, yaon dyan ang mga harong. Nag-istar dyan si Fiorel Salvo, pagkatapos si Sammy Garcia. Minsan igwa dyaning laug-laug kan itong ang pagkuduwa sa inot na radyo. Ang kaibanan ko nga ni si Saroko, yan aki kong ikadua na nurse ko niya sa BMC. Sadit pa lang yan, iniba ko. Niya ako mag-iba ka sa kuya, ta ako ma-MC sa sarong pero programa ning pangbaryo, barangay program na banggi. Garo ko to, induction garo to ning organisasyon. Nag-agi kami sa Villa Francia. Pero ang may laog-laogan, napasiring kami sa garo Argentina, garong apod kay ito. Nagarong mga ang harong, mga kubo-kubo, bakong mga bungalow. Tapos diyan kay sa Villa Francia, mga magagaan mga harong. Itong sa likuran, garong mga ordinaryo lang harong, may natad-natad, may restage man yung salit. Duman ako nag-MC. Ya ako, okay man yung lugar na niya. Ito baga nakaka-experience siya ka mag-MC sa mga garo komunidad. Ito ang natatandaan ko na ako minsan naging guest dyan, nag-MC ako. Di ko matandaan kung anong organisasyon. Ang kabit-kabit ko, ining kadwa kong aki na, ngunyan may aki naman nga ni si BJ, na kuyan, sigan ngurub-ngurub, tagutom na. Ang mga aki kaya. Pag iniba mo, ano kay malaw ka mo sa Jollibee, McDonald, ay nagduma kami sa medyo madiklom na lugar, na mga French fries na yan. Nag-MC man lang ko siya ngurub-ngurub, butom na niya ako. Yan ako malat ka dyan, tapos ka ni makakang kita sa luwas. Yan. Kaya kumusta na lang dyan sa lugar na yan, na di ko araw ang pangaran, na minsan sa kuya man na napasyaran.
Pagparagirumdumon mo yan mga, di ngunyan baga mga Christmas. Pagparagirumdumon mo si mga agi-agi mo ka na panahon. Ay gwa ko ning kay iba-iba, yan nga ning si Susi mo, nagkarol kami lang dua. Nya dapat dua lang kita. Tadikit niya ako ang kabangata. Kung pirang makuha ang kwarta, dua lang kitang mabanga. Dahil ka mo matubod, magamindarang gitara, nakadayo kami dyan sa Igualdad Interior. Ining ang agyang kay to, ining sa may imperial na likod kong kan UNC, ay madiklo mo na lugar. Ang mga harong, mga gasira lang. Kay to pa yung mga 70s. Pambira niya ako. Pero igo nagtatawa pag nagkakaroon ka, nagtatawa, maski padikit-dikit. Maringan niya ako, tali kita duman na gapuay. Ano? Ibiro mong nakakalaw ka sa madidiklum na lugar, mga carol sana. O yan ang kaugmangkan mga aki itong panahon na Christmas. Igwa nag-text sa kuya dahil nagsabi kang pangaran, taga-dyan siya sa Iriga. Ang gusto niya dang madangog, iyon Black Magic Woman. Bago ako malingaw sa kuya, mampabutan ng maugmang pagantabay, mga taga dyan sa sityo o barangay, Tigman, Tinambak. Tinambak na yan, ang Tigman Tinambak, bago yan mag-abot sa Bagakay Tinambak. May nagantabay pala sa kuya dyan, pinagpapahiliman, pinagmamalikiman ninda, ano sa hindang litson na pabo. Ang bihira, garo ka muna sa Amerika.
Garo ka mo Thanksgiving Day, naglitsunda ning pabo. Pambirang pamilya niya siguro may farm ini na igwan yung atama ng mga pabo. Lalong-lalo kung itong dakula. Sa Amerika kaya, garo nasa oven lang yan. Ano yan, pag piglilitsunin din dyan, itong pipapaitok-itok man, araw ka na orig. Ronnie Cervantes, dyan sa Tigman Tinambak, sambiton mandatan sa Indadangon yan. May party ang neighborhood. Okay, may party pala. Kaya naglilitsun na sinang pagkadurda ko ng pabo na una muda Thanksgiving dyan sa Tigman Tinambak. Diyan bagay guning inapod na itong spillway na kang panahon. Diyan nagraralabaan mga tao tan tubig nali sa isarog. Nag-aagi dyan. Diyan nagraralaba. Kunig ganyan, garo piglang kawana si spillway. Garo, yan pa magaro ang sulog. Yan natatandaan ko dyan. Magayon na lugar, ining Tigman dyan sa Tinambak. Searching for a heart of gold. You keep me searching and I'm growing old. Keep me searching for a heart of gold. I've been a miner for a heart of gold. Sa kuya man na i-acknowledge ang mga nagantabi sa tuya ining nagdigdi ka sa bagong cyclist siya, 77 years old pero makusog pa. Ali pang akong panikwason, medyo mapagalang yang pasakat duman sa Carolina, panikwason pero pagpababa freewheeling si Mara Di Guzman, cyclist siya, 77 na ipambirang kusugay kaya nagantabi na siya dyan ngunya sa may Concepcion na Pequeña, Mar Di Guzman and family. Sirma si Judge sa Jody, nagkaulay kami kasulma, aday kami nagkailingan, ako nga ni nag-atinder kan sa muyang Bat 74 Christmas party, kaya sayang ako, aday kami nagkailingan, baka niya ako sa tiyanapon, magkailingan kami dyan sa Do Not Lie. Good morning na lang kay Judge Jody,
Asin man, Manay Helen Malinisa Abesa, ang sikat na sales manager kan Eternal Plans. Helen Malinisa Abesa. Ang kaiba niya ay si Telma Yamson, parating naka-tune in sa tuya. Siya si Oka and Jennifer Brindia, good morning. Pero sa 19, malargana ni pasiring sa Angeles City. Lumasin na Christmas vacation. Asin mas si Insa na Adela Arcilia Jose, ayan sa kuyang ina, ugmaw na maraydigdi. Marayon nga kauli, mabuot pala ngayon ay mga pinsan ko. Ugmaw si Mamaki Insa na Adela Arcilia Jose, ay tanapasyaran. Good morning, Mangki Nanette Francisco, dyan sa San Alfonso Homes. Good morning, Nanette. Asin mas si Maribel Saez Montesillo, kan Palestina. O dyan sa Palestina, sa subdivision dyan, yaon man dyan si batchmate kong si ang pamilya ni Beth Elizabeth Libutan Lainesa. Si Mr. niya, good morning, Mr. Lainesa, sa kuyan, subdivision dyan. Tan ini kaya naging profesora, naging department head kan si Biswa, ining dating agrikultura. Magkakarelasi kami kan sa high school. Nagpupuli siya sa Siembria Bumbon. Nag-aagi pala ni Duma sa may compound ni Pading Eddie and Mading Basyon Insuya. Kan magkaulay kami ni Pading Eddie. Pigtutukno niya, o yan nga dalang katukan nag-eskwila pala ngayon si Elizabeth. Digdi nga nag-aaging samuya. Kaya magkabiristos sinda. Kumusta na ka mo dyan Pading Eddie and Mading Basyon Insuya? Kumusta ka mo dyan sa Siembria Bumbon? Siri mas si Pinky Villaseñor Naguna, good morning. Asin mas si, sabi pala ni Matet Rosales Roy, kan San Agustin. Gritun mo nga si Evelyn Garchitorena. Garo, tita niya. Evelyn Garchitorena, kan San Agustin, kanaman. Ang sa Romana Evelyn, si Manay Ib, yung Relunya, Evelyn Relunya. Saka si Barbara and Nympha Relunya dyan sa Bacolod Street sa Jimenez Park subdivision. Si Salve Roquid kan Karayan, sabi niya pabutan man ni maugmang kumpleanyo ang sayang tugang na si Menes Bueno dyan sa Kitang Pasakaw, saka si agum niya na birthday mampula kasulma. Happy birthday na sa indali ki manay niya Salve Roquid dyan sa Karayan. Salamat po, Quebert. Bahala ka na pong magdulot ng song para sa hindayan. Parang tabantayan si Salve Roquid iskan Karayan. Don't you worry, darling. Don't you know I'll be there. I'll be there when all your dreams are broken. Answer your unspoken prayer. When the little things you're doing don't turn out right, don't you worry, darling. I'll be there. I'll miss you, and in my dreams I'll kiss you, then wish you luck on your new affair. So baby, if you need me, all you have to do is call me. And don't you worry, darling, I'll be there. There whenever you need to know that there is someone who cares. So if your new love isn't the true love, don't you worry, darling, I'll be there.
someone who cares. So if your new love isn't the true love, don't you worry, darling, I'll be there. Don't you know I'll be there? Don't you worry, darling, don't you know I'll be there, I'll be there. When I see my baby, what do I see? Poetry, poetry in motion. Poetry in motion, walking by my side. Her lovely locomotion keeps my eyes open wide. Poetry in motion, see her gentle sway, or wave out on the ocean, could never move that way. I love every movement, there's nothing I would change. She doesn't need improvement, she's much too nice to rearrange. Poetry in motion, dancing close to me, a flower of devotion for all the world to see. Poetry in motion, see her gentle sway, or wave out on the ocean, could never move that way. I love every movement, there's nothing I would change. She doesn't need improvement, she's much too nice to rearrange. Poetry in motion, all that I adore. No number 9 love potion could make me love her more. Whoa, oh, whoa, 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 whoa. Oh, whoa, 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 whoa. Oh, whoa, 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 whoa. Oh, whoa, whoa. You can dance every dance with the guy that gives you the eye and let him hold you tight. You can smile every smile for the man that held your hand beneath the pale moonlight. But don't forget who's taking you home, and in his arms you're gonna be. So darling, save the last dance for me. Oh, I know that the music's fine, like a sparkling wine. Go and have your fun. Yes, I know. Laugh and sing. But while we're apart, please don't give your heart to anyone. And don't forget who's taking you home, and in his arms you're gonna be. Please, darling, save the last dance for me. Baby, don't you know I love you so? Can't you feel it when
sun goes down, do you linger there? Do you think sometimes of the fun we had and the love we shared? In the house on the hill, yes, we love the night away. Sweet sunrise, sweet sunrise. Do you miss me? Once in a while, do you miss me? Now and again, do you go to that house on the hill? Tell me again, do you miss me? Now and again, do you miss me? Once in a while, baby, do you go to our house on the hill? As the days go by, do you sometimes think of the time we met on that rainy night? How we sheltered there, all your clothes were wet. In that house on the hill, yes, we love the night away. Sweet sunrise, sweet sunrise. Do you miss me? Once in a while, do you miss me? Now and again, do you go to that house on the hill? Just tell me again, do you miss me? Now and again, do you miss me? Once in a while, babe, do you go to our house on the hill? In that house on the hill, yes, we love the night away. Sweet sunrise, sweet sunrise. Do you miss me? Once in a while, do you miss me? Now and again, do you go to that house on the hill? 21 minutos antes mag alas 12 ang sa tuyang baretang alas 12 kay bana ko dyan si Darius Bikilio. Pabutan naman ng good morning si Engineer Boyet Balagot, Siriman si sa May Kawayan City. Din ang ganyan nakakalingaw maski rayo si Donald Navida, mga parantabit na nasa rayo na din nakakalingaw. Diyan naman sa Visayas Avenue sa Quezon City si Buboy Prades. And sa Makati City, garo na ilipat sinda sa kuya na sa Taguig City, tagaro pinagkuasi pirang barangay. Yan si Cyril Salvo. Kumusta na lang dyan? Pati na ang batchmate niya si Mila Ablasa kan Macmariano Village. Oy, good morning ki Kapitan, ki punong barangay Danny Orolfo kan Del Rosario Takulod Kanaman. Medyo after election din naman kami nakakapasyar dyan na padi. Kumusta ka lang dyan. Pati na ki Councilor Arnel Ibasco. Ngayon mo dyan sa Tibgao. And sirima si Cyril Avila Aliandria, si Professor Danny Hirona. Asin dyan sa Irinutan sa may boundary kan Baras. Si Melvin Buena, pati na si Mrs. niya, si Zenaida. Melvin Buena. Nailing ko kan sa rong aldaw, nakasunod sa pinuglulunadang jeep. Nakabisikleta siya, garong mamadali. Melvin Buena, yan ang kairibanan mi sa Bats 69 Elementary. Ang kaibanan tang garong pag nagtiripong kita ngunyan, Mayo, absent. Tayaon duman, naglarga pa siring sa Las Vegas. Si Henrietta Arroyo, si Henrietta Arroyo Blaser.
Nahiling ko sa Facebook, kay Bana ng Apo, yaon lumas sa Las Vegas, sa Amerika. When you're down and troubled and you need some love and care, and nothing is going right, close your eyes and think of me, and soon I will be there to brighten even your darkest night. You just call out my name, and you know wherever I am, I'll come running, running, yeah, yeah, to see you again. Winter, spring, summer, or fall, all you have to do is call, and I'll be there. Yes, yes, I will. You've got a friend. You've got a friend. If the sky above you grows dark and full of clouds, and that old north wind begins to blow, just keep your head together and call my name out loud. Soon you'll hear me knocking at your door. You just call out my name, and you know wherever I am, I'll come running, running, yeah, yeah, to see you again. Winter, spring, summer, or fall, all you have to do is call, and I'll be there. Yes, yes, I will. Ain't it good to know that you've got a friend when people can be so cold? They'll hurt you, yes, and desert you, and take your soul if you let them. But don't you let them. You just call out my name, and you know wherever I am, I'll come running, running, yeah, yeah, to see you again. Winter, spring, summer, or fall, all you have to do is call, and I'll be there. Yes, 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 I will. You've got a friend. You've got a friend. Ain't it good to know? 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 You got a friend now, yeah, yeah, yeah. Ain't it good to know you got a friend, baby, yeah, yeah, yeah. You got a friend now, baby, yeah, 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 yeah. You got a friend. Ain't it good to know that you got a friend with me, baby? You got a friend. Ain't it good to know? Ain't it good to know? And I wake up in the morning with my hair down in my eyes, and she says hi. And I stumble to the breakfast table while the kids are going off to school.
goodbye. And she reaches out and takes my hand and squeezes it, says, "How you feeling, hon?" And I look across its smiling lips that warm my heart and see my morning sun. And if that's not loving me, then all I've got to say, God did make little green apples, and it don't rain in Indianapolis in the summertime. There's no such thing as Dr. Seuss, Disneyland, and Mother Goose is no nursery rhyme. God did make little green apples, and it don't rain in Indianapolis in the summertime. And when myself is feeling low, I think about her face aglow to ease my mind. Sometimes I'd call her up at home, knowing she's busy, and ask her if she could get away and meet me, and maybe we could grab a bite to eat. And she drops what she's doing and hurries down to meet me, and I'm always late. But she sits waiting patiently and smiles when she first sees me, 'cause she's made that way. And if that's not loving me, then all I've got to say, God did make little green apples, and it don't snow in Minneapolis when the winters come. There's no such thing as make-believe, puppy dogs and autumn leaves and BB. God did make little green apples, and it don't rain in Indianapolis in the summertime. And when myself is feeling low, I think about her face aglow to ease my mind. God did make little green apples, and it don't rain in Indianapolis. Strangers in the night, exchanging glances, wandering in the night. What were the chances we'd be sharing love before the night was through? Something in your eyes was so inviting, something in your smile was so exciting, something in my heart told me I must have you. In the night, two lonely people, we were strangers in the night, up to the moment when we said our first hello. Little did we know, love was just a glance away, a warm embracing dance away. And ever since that night, we've been together, lovers at first sight. In love forever, it turned out so right, for strangers in the night. Just a glance away, a warm embracing dance away. Ever since that night, we've been together, lovers at first sight, in love forever,
everybody knows one song sung blue, every garden grows one. Me and you are subject to the blues now and then. But when you take the blues and make a song, you sing them out again. You sing them out again. Song sung blue, weeping like a willow. Song sung blue, sleeping on my pillow. Funny thing, but you can sing it with a cry in your voice. And before you know it, get to feeling good. You simply got no choice. Subject to the blues now and then. When you take the blues and make a song, you sing them out again. Song sung blue, weeping like a willow. Song sung blue, sleeping on my pillow. Sing it with a cry in your voice. Before you know it, started feeling good. You simply got no choice. Song sung blue. Song sung blue. St. Nicholas, lean your ear this way. Don't you tell a single soul what I'm gonna say. Christmas Eve is coming soon. Now you dear old man, whisper what you bring to me. Tell me if you can. When the clock is striking 12 and I'm sound asleep, down the chimney broad and black, with your pack you'll free. All the stockings you will find hanging in a row. Mine will be the shortest one, you'll be sure to know. Johnny wants a pair of skates, Susie wants a sled. Now I think I'll leave to you what to give the rest, but give little Billy a drum this year. 'Cause that's what he likes best.
Gusto ko, okay ka. Gusto ko, okay ka. DMSQ Supermart. Ngunyan, mas pinadakula, mas pinagayon, pinakakompleto, asin, pinakabarato. Convenient talaga magbakal sa DMSQ Supermart. Tamayo ka nang hahanapin pa. All grocery items available pa more. Dai ka na maaabala, tamayong halabang linya. Kaya magyana ka magabos, asin magsaot sa DMSQ Supermart. Garantisadong pinakabarato. DMSQ Supermart. Makukuha sa ground floor kan Master Square Department Store, J. Hernandez Avenue, Naga City. Ano ba yung mga bakot-bakot mo? Nagsaud ako pa din yung mga gamit sa negosyo kong bakery. Kaya lang, abang pagal maghanap. Uya baga ang Jensen Multi-Trade. Kompleto digdi sa mga bakery products, plastic bags, kitchen, and baking utensils. Kung may mga handaan ka, igwasin na ng paper plates, styro plates, cups, straws, gift wraps and boxes, asin gabos na mga party needs. Digdi na lang lugod ako mabakal sa Jensen Multi-Trade. Tagarubaga barato digdi. Jensen Multi-Trade, J. Hernandez Avenue, Naga City, with telephone number 054-881-9225 or 0917-580-0638. Sa mga taga-Tamban, Pinambak, Siruma, Bumbon, Magaraw, Calabanga, yaw na digdi ang pinakakumpletong lugar sa gabos na kaipuan nindo. Star Master Plaza, makukuha sa San Isidro, Calabanga, Camarines Sur, ang pinagsararo na CBS Supermart, Master Square Department Store, asin bodega glassware, yaw na digdi. Kaya kung ang hanap nindo groceries, school and office supplies, asin gabos na gamit sa arong, yaw na digdi. Makukuha man digdi sa bodega ang dakon na klaseng pangregalo, plasticware, glassware, kitchenware, asin manlain-lain na brand nin appliances, asin salaset na pwedeng hulugan ang bayan. Kaya sa inpakita, digdi na kita sa pinakadakula, pinakabago, pinakabarato na ranina sa Indo. Star Master Plaza, San Isidro, Calabanga, Camarines Sur, at tubangan mismo ng public market. Tabo, Plemix. Hika, Plemix. Plema, iluwas yan. Plemix Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemix. Basta Lagundi, Plemix. Vitex Negundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemix. Hika, Plemix. Plema, iluwas yan. Plemix Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemix. Basta Lagundi, Plemix. Vitex Negundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ipinakikilala Rice Plus Herbal Capsule. Mainam na panlaban sa iba't ibang karamdaman. Pampalakas pa ng katawan. Sakto sa mga taong on the go. At ayaw na magtimpla ng kung ano-ano. Mayaman sa mga natural na sangkap. Gaya ng mangosteen, turmeric, Korean ginseng, spirulina, moringa, buwa mera, guava, rosehip, at sodium ascorbate na mataas sa vitamin C. Nakapakipakinabang sa pangkalahatang panlaban sa sakit. Rice Plus Herbal Capsule. Mabibili na sa mga butika at drugstore sa inyong mga lugar. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob
ang sa imong kabutan natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Ang Orasyo Emperata hatod sa Indo kan Magaraw General Merchandise Kubota Philippines Incorporated. Authorized dealer Bicol Region, owned and managed by Mr. James Paul Renin and family.